Nyob zoo sawv ntxov nawb yom, rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua. Xws li hnub no ces kuj yog xiab tsib lawm na yom, xiab tsib lawm na. Ces tam sim no kuj yog yav sawv ntxov nyob rau ntawm peb no thiab na yom, ces tab tom sawv los ntsis niam plaub hau nej pom no na. Yog niam ntxhais los niam tub na? Niam tais yog tus no na yom. Niam tais yog tus no. Niam tais plaub hau twb dawb tag lawm thiab na, tab sis mas muab zais dub dub lawm xwb na yom. Plaub hau twb dawb tag lawm, hnub nyoog twb yog 60 tawm 70 los yog 70 xyoo, yeej yog 70 xyoo ntawd na yom. Rau qhov tias wb yog ob tug uas yau xus thaij ne, ntawm cov ntxhais ces wb yog ob tug yau xus thaij ces tus niam tsev twb muaj yog 30 xyoo no na yom, tus niam tsev. Ho kuv ces twb muaj yog 35 xyoo, 36 xyoo no lawm. Ces niam tais ces twb laus no, wb yog ob tug yau tom qab tshaj plaws ces wb twb laus li no, ces niam tais thiab laus npaum li no lawm thiab na yom. No ces ho los cua mov thiab yuav los muab tais diav ntxuav na. Hnub no ces cov me nyuam lawv yuav mus ua si rau pem Av Thoom na. Hnub no lawv ua lom zem rau pem na yom, ces lawv yuav mus ua si lawm pem na yom. Yuav los ntxuav tais diav, ua mov noj ua tshais noj yuav pais na. Ces peb tus me ntxhais kuj sawv los teej tuas thiab. Kuj sawv los teej tuas thaj tshuaj yuav mus noj peb caug ua kev lom zem. Npaj tsim no ces ib pliag pom kev ces thiaj li mus na. Yus tsis npaj ces ib pliag ces lig lig yom, ces yus los yus npaj tsis laib lawv, caum tsis laib lawv qab. Ntxhais siab tshaj niam. Ntxhais mas siab tiag, 14 xyoos. Malis, koj muaj tsawg kis lus? Cas koj tsuam kis lus luaj na? Nyab koj ne? Ob yam Phaj Pib wb mas wb muaj 50, Phaj Pab wb muaj 45 lus. Tsis yog. Tsis nce kis lus li. Kwv tub xav xav ua, aib mus tham tshuaj hab haib os. Tham dej ncaj liab peeg. Tshuav cas plab zais luaj li. Tais rau khau lawm, nrhiav koj sab khau rau. Niam laus Koob ob tug ntxhais tuaj txog, tuaj tham tshuaj. Tiag, nej thaj los tau qhov dav dav no tej ntxuag thaj. Tsis no ces yuav los muab ab mim thaj tshuaj na, tab sis kho ris kuv tus tub hnav tso. Hnav lub ris yuav hnub ces muab tus lub ris ntev, ris no tas no no yom, nws tuaj tsev seb coj puas no. Peb twb yuav noj tshais os. Tiv tas xoom xab, tiv tas xoom xab. Nyob koj cov koj pais. Mus mas tsis sawv los ntev mus. Sawv los thov tshuaj, tsis muaj daim thov tshuaj tas, ces sawv los thov tshuaj. Tsis sawv thov tshuaj koj mus. Tam sim no ces teej nab li lus Nplog lawv hais yom, teej nab yuav tiav lawm thiab na. Ho li lus Hmoob peb hais mas hais tias pleev plhu yuav tiav lawm thiab, los yog tha plhu yom, tha plhu los yog tha ntsej muag yuav tiav lawm thiab. Pab no yog txiv laus ob tug ntxhais thiab dab laug ib tug ntxhais ntawm no na yom, yuav mus ua si nram tsiab peb caug thiab. Tsam ib pliag ces ho xaus pob lawm thiab ces ho tsis laib ua si lawm thiab na yom, ces lawv yuav npaj mus ua si thiab, ua si nram tsiab peb caug thiab. Teej nab ua zoo nkauj tshaj plaws na. Tseem hnub nyoog yog 13, 14 xyoos xwb yom, 12, 13, 14 xyoos ntawd xwb. Tiav tas na. Tus no yog Ab Mis na. Thav tshuaj tas txawv phaj tab na. Tus no Paj Zoo na. Kuj ib yam li kuv luag, kuv thav ib qho nkawd thav ib qho. Ho Maiv Lis na, Maiv Lis thav Maiv Lis na. Maiv Lis teej tuav tau haib kawg thiab, Maiv Lis txawj thav thiab Maiv Lis yom. Thav tej no thiab pob. Xij lub xab pes caj dab na. Ab Mis nkawd muaj na. Nyob puas tau xij os? Xij thaum neb xij thaum uas tsis tau hnav khaub ncaws Hmoob thiaj li tsis lau lub tsho. Xij tas ces neb mam mus hnav. Tsim no ces nyab mam los tha nyab na. Tag kis no ces tha me ntsis xwb. Tsim no ces Pab ib ntsis peb mus thaij daim duab loj, ntxawm. Pab yawg laus ne, pab ib ntsis peb mus thaij daim duab loj coj ntxuav loj vaj ntsa. Yawg laus ntshai tsam kuv mus pem, kuv ho mus nrhiav lawv ib tug pem no yawg laus tsis kam wb pab. Ces tag kis no kuv thaij na. Ces kuv thaij txhua txhua hnub kuv thaij xwb. Mam Lis ho txawj txawj thaij, Mam Lis ho thaij tau. Ces kuv nruab plab muag Mam Lis, Mam Lis koj kos ab mis ntawd cov hauv qab no. Kos plaub sab no. Kuv tsis txawj kos, kuv thiaj tsis kos kuv li. Kuv tsis tsaj yog kuv tsaj, kuv tsaj xwb tiam sis kuv tsis nruab, yog kuv nruab no kuv tsis phim na, no li kuv tsis tsiv. Koj ntsia lawv cov no nruab tas mas tus twg tus haib li. Nruab tas kuv tsis phim li. Ab mis, neb puas kos sab hauv na? Tsis kos los? Kos ib yam li qhov neb tsis, koj puas nyiam? Nyiam los? Nyiam ces kuv kos rau koj. Tiav tas ces nkawd yuav pais hnav khaub ncaws puag tom tsev na yom, tag kis no nkawd sawv ntxov tuaj. Ces tag kis no mam li pais tos nkawd yom. Ces tsim no ces dab laug ho xa, dab laug Tsheej nkawd xa nkawd pais. Pais, niam koj mam nyob. Los nyob mas. Kuv xav tau kuv nrog ib thaiv na. Saib nkawd tuaj tsis tau. Npaj tau na, thaij wb duab los na. Txog pem tshav, maj maj thaij. Ib txhia nyob nraum dab tsheb nraum na, nraum neej tsheb. Peb pais na, peb muab kuv niam tso cia. Kuv niam mob mob tes. Ces cia. Dab Koob Tsheej nyob peb yom? Koob Tsheej tes tshav ntuj kub kub. Neb nqa txog hauv kaus no. Nws nqa ib lub rau me ab na. Ces tsis ces tsis tau hnav khaub ncaws Hmoob tsis txawj hnav cas. Hnav puab tshaj. Ib lub tsab peb caug ces nim no tsis los ces hnav khaub ncaws mus ntsis zej ntsis zos. Lub tsheb tej kav tuaj xwb os. Txog peb caug no ces yus thiaj kab hnav, tsis txog ces twb tsis kab hnav. Nab tsi na, cov nab tsi na. Nab niam coj npluam dub nciab lawm. Los 30 ntau xyoo. 30 ntau xyoo. Yuav tau tsheb nyuam qhuav hluas xwb. Xyoo no nyuam qhuav tau hnav khaub ncaws Hmoob no na ha. Nyuam qhuav tau ua hluas. Sib yuav laus laus li no na. Xyoo no yuav ua niam txiv. Xyoo no cov Hmoob no coj hwm npauj pob ntseg ntev ntev mas thiaj phim yom. Xyoo no neb xyoo nyab. Tej zaum xyoo no wb xyoo os, xyoo no neb xyoo ua hluas. Xyoo no niam hlob Tswv Vaj nkawd kuj hnav thiab. Tsaib no, ua tsi, tsaib no, tsaib puag xyoo ib wb tuaj yom. Noj dhau nej tsis hnav li yom, es Koob thiab niam laus Koob thiab txiv laus peb thiaj mus hnav thaij duab nram ib nej yom. Koj hnav tab sis mas noj dhau tsis mus yom. Kuv hnav Koob peb thiaj hnav peb thiaj thaij thaij nram qhov rooj tsa tso tseg ntawd ces ib ntsis kom Koob thiab niam tij nkawd thiab cov nyob yawg yawm nkawd tsis tuaj ne yom. Kuv tias kom loj yawg peb tuaj na, ob niag mus nrog, ob niag cov niag pawg ntseeg noj tshoob ne. Es peb sawv daws tuaj, nyab nkawd thiab wb thiab, neb thiab Koob thiab tij nkawd peb sawv daws thaij. Tuaj txog. Pub faj yom. Tsis lawv tsis pub faj os. Hais tias muab tsheb tso twg os? Cov duab nyob qhov twg na? Tom no cas tsis pom cov duab. Lawv ua rau hauv no na. Mus hauv xwb koj faj tsheb. Tej zaum hauv xwb, tso hauv xwb. tsheb loj coob xwb. Tsis muaj neeg xwb mas. Tuaj ua tsi? Tsis muaj neeg, muaj peb ces peb tuaj peb. Tsis muaj neeg coob xwb. Tsheb no twb nkag ua hauv tas. Ncig ua si hauv xwb koj, ncig ua si. Ncig ua si, ncig hauv ib lwm ces thaij duab tas ces los. Thaij tau tsheb thiab yom. Thaij tau tsheb. Ntxawm, neb lub xov tooj ib ne. Pom zoo nkauj tshaj. Li koj ev. Neb twb mus ua hluas nkauj. Kuv nrog nrog koj pom kuv, yog koj tsis muaj ib tug me nyuam na. Tsis koj tus nrog koj pom koj ces nws, pab kuv cov me nyuam xwb. Na li koj lub pob na. Kuv tsis au. Li ev peb mus thaij duab tso mas. Peb mus thaij duab tas tso. Meskas tuaj nyaj, Meskas thaij duab. Hais yam pab no mus hais, em thaij duab, ai thaij duab. Thaij duab. Txaus luag tiag. Kuv tus txiv tsev lawv mus ua twg tag? Lawv ua qhov twg tag? Kuv twb tsis tau kav saib kuv. Tab sis saib mus cas li os. Kuv tsis rau no, kuv tsis rau no. Twb zoo tas los. Ob niag kuv daim sev puab ncaj pob tw na. Ntev kuv ob daim kuv cev na. Tab sis kuv siab dhau li, kuv ob daim sev thiaj ntev dhau. Nyab, cas tsis pom es neeg dhau lawm na. Yog los lawm na. Tsis mus tham nkauj twg na. Qhov rub rub kuv daim sev na. Nej yuav mus ncig qhov twg? Nej mus ncig qhov twg os? No kuv tuav ib tug tes lawm. Es yuav mus thaij duab qhov twg no? Pab nyuam no ces saib tsheb xwb. Yuav tsheb xwb los? Tsheb. Kis kis cov koj na. Cov no, nws kuv nug cov no hab, cov no twb lab ntau lub yom. Neb twb thaij tas los? Ib daim cov na. No yog tuaj noj peb caug rau pem Nab Thoo na yom. Neeg lawv pom poj xwb na. Es hnub no lawv lom zem, lawv tsis pom poj. Lom zem tsis pom poj los es nej tuaj pom poj nej pom lub tshav xwb na. No hiav tuaj tsis txhij los hiav txhij no ne. Tsis pom kuv li los? Mam li lav kuv tus me nyuam es kuv mus thaij duab na. Kuv cov luag luag tsis tau na. Nws npab tsis tau khau coj. Ob sab khau sib txawv. Ib sab rau ib sab khau dua. Muaj ib feem lawm. Tsis los nqa cov nws hnav ces maj ces nws maj ces hnav ces tau ces tawm plaws, cov tub tug nws tawm plaws ntsia no, ob sab khau tsis zoo ib sab. Ib sab nws muaj nyias. Thaij ab mis peb duab. Thaij duab ces thaij. Yus caij tau ho. Los tseem tag siab thiab na, los sib peb caug na no na. Peb caug hnub xiab rau hnub no lawm na. Kwv tij Hmoob mas coob tas zog li thiab nej ntsia na. Tshav kub npaum li no los yeej tsis hnov tshav kub li na yom. Los zem tag siab li xwb na. Peb cov me nyuam ab yaus me no los yuav tuaj li xwb ntag. Yuav lab coj tuaj thiab ne yom, cov ab yaus. Coob tas zog thiab. Lawv thaij duab pem no thiab na yom, lawv thaij duab pem no tus no zoo tas zog thiab. Thaij lawv duab zoo tiag tiag thiab na. Ab zoo. Lawv yuav thaij duab no na yom. Thaij duab ntawm tshav pob. Cov mos nyab, lawv plaub mos nyab. Ob tug niam laus niam hluas, ob tug mos nyab tuaj ob sab lawm. Ntsia lub no, ntsia lub no. Ib ob peb. Duab no xyov a. Rov xub sab plaws li. Yawm txiv, yawm txiv, tsav koj. Tus hluas nkauj no mus nrhiav txiv tom Xeev Khuam na. Leej twg nyiam ces tiv tauj na, Nkauj Hmoob Yaj, Nkauj Hmoob Vaj yom. Qhib koj lub, maiv tsa, maiv tshab tawm tiab li koj tsa koj saib. Ib, ob, peb. Thaij lub twg? Thaij lub no los thaij lub twg? Nkawd tseem siab dua yij suab. Lub no mas nas thiab. Twb yog mus nyab ne. Nej tsis yuav kuv los? Nej tsis yuav kuv. Peb cov no yog muag nyab no na. Koj yuav caum leej twg? Kuv twb tsis tau tig. Thaij kuv ha. Tuav twj ywm ha. Koj tsis muaj nab, koj tsis muaj nyiaj. Li ko. Nqa nej tau tau zoo. Koj sab tes xub ntiag dauv na phooj ywg. Sab kawm hnab koj tsum dauv no, dauv no rau xub ntiag. Tsis yog na, dauv li no mas. Koj nqa kiag hnab los dauv no mas. Koj tsis ua no, koj tsis ua no. Thaij no ces loj tuav twg yom. Lawv cov ncaws. Ua cov lawv zoo nkauj yom. Kuv thaij thiab, nej tsis kuv ntsej kuv. Kuv twb tsis tau teb. Tsis muab laim rau cov. Tus lub ko na, tus lub ko rau na. Nej tus ntxawm. Thaij duab tas lawm yom, thaij duab ncig si tas lawm ces peb yuav los mus rau tom tsheb lawm na. Tshav kub kawg li thiab. Tshuav lawv ib txhia na yom, lawv ib txhia tseem tsis tau los thiab. Me tub, pais tom no. Los me ntsooj, los mas, los mas. Pais tsis tau li, pais tsis tau li los yog. Pais lawm. Qab pais ncig si os. Lawv tseem tsis tau los li. Lawv tseem tsis tau los ces peb rov qab mus ncig si rau. Ua si ib tav su dua los yog ib tav su no na yom, ces sib tw los nyob ntawm tsheb no tos, los sib tos na. Los sib tos ces ua si txaus lawm thiab ces los sib tos ces yuav pais tsev no na. Teb chaws txoj kev loj nyob no xwb na yom. Zoo siab ntau na ib tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua na yom, uas nej tseem caum peb tuaj ua si ua ntu zus txog thaum ib los txog rau thaum xaus no thiab. Thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.